Diyos maray na aga, maluhod po kita sa pagpamibi kang Horacio Emperata. Sa ngaran kan Ama, kan Aki, kan Espiritu Santo. Amen. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang, huli kan sa imong pangataman, sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin huli kan sa imong kadunungan, na nagaantabay kan lakaw kang bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Dai kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Dai minasabutan asin nautog, an sa imong kabutan na atamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit huli kan sa mong mga salanggibo. Asin ngunyan namamatean mina ang padusang balik, kan sa mong pag-abuso asin kapabayaan, padagos ang labilabing pag-init kang kinaban. Huli ka ini naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ika mamumuto na Ama. Sa imo kami minahagad ning kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang sa mong mga namumutan asin mga pagrugaring, sa piligronin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo, na maging mga responsabling paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibin mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibin mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibin mo kami. Pamibi sa Jubileo. Amang langit nun ang pagtubod na iwinaras mo sa imong aki, si Jesucristo sa muyang tugang. Asin ang kalayo ning pagkamuot na pinalaad, kang banal na espiritu sa samuyang puso. Magpukaw liwat sa mo, kang banal na paglaom sa kahadian mong madatong. Ang sa imong grasya magbago sa mo, na dai kami mapagal sa pagpatalubo, kan mga banhi, kan marhay na bareta. Ining mga banhi magbago sa kaladman kang katabuhan, asin kang bilog na linalang, sa pusog na paghalat sa bagong langit asin bagong daga. Napakatapos daugon ang karatan, ang sa imong kamurawayan magliliwanag sagod paman. Ang biyaya kang Jubileo magpukaw liwat sa samong mga peregrino ning paglaom, kang paghidaw sa mga kayamanan nin langit. Ang siring na biyaya magpalakop sa bilog na kinaban, kang kaugmahan asin katuninungan kan samong paratubos. Sa imo sa muyang Diyos, banal sagod paman, ang kamurawayan asin kaumawan, sa kapanahunan kan mga panahon. Amen. Sa ngaran kan Ama, kan Aki, kan Espiritu Santo. Amen. Matukaw po muna. Isabay man po niya to sa satuyang mga pamibi, asin sa laog kaining Santa Misa ang mga minasunod na intensyon. Pasasalamat sa kahagadan ni Mrs. Gemma Alcantara Lieva and family. Pasasalamat man ni Jose Pinilius Jr. and family. Randolph Orozco, Marilyn E. Ical, Alwin Aranya and family. Para man kay Dominic sa kahagadan ni Mac and Ami Saison. Pasasalamat man ni Roberto Abordo and family. Christian and Maris Pago. Pasasalamat man ni Mr. and Mrs. Angelo Pago. Para sa kapahingaloan kan mga minasunod na kalag, para sa kalag ni Carlos, kahagadan ni Dadet Yanson and children, Charlemagne Joseph, kahagadan ni Carlo Magno M. Diaz and family, Yumeriano, kahagadan kang Akendi family, Adolfo, ni Connie Nasayaw, Berna, kahagadan kang Bilyesa family, Leonardo and Chona, kahagadan ni Cynthia Tapit and family, para sa kalag ni Simeon Jr. asin ni Anselma, kahagadan ni Merly Mirandilla Caceres, para sa kalag ni Francisco, kahagadan Kantan family, Alfredo, Olivia, Alwin,
Serafin, kahagadan ni Ami Amador, Walter, Cesar Senior, asin sa gabos na kalag, kang Boras family, Edwin, Roderet, Rodel, Mary Grace, Aurea, Edelfonso, kahagadan kang Mindena family, para sa gabos na kalag, kahagadan ni Beatrice Toledo, para sa kalag ni Paz, asin ni Rafael, kang Lagunoy family, para sa kalag ni Filesa, Pilisa, Florencia, Lemmy, Pio, Ernesto, Weng, kahagadan ni Marilyn E. Ikal, para sa kalag ni Jesus, kang Malati family, as para man sa kalag ni Maria Marlene sa primerong taon kan sa iyang death anniversary, kahagadan ni Renato M. Balhimino and family, para sa kalag ni Armando asin sa gabos na kalag, kahagadan ni Mario Basilieva and family, para sa kalag ni Teresita Victoria Alberto, kang Oroga family, Apolinar Senior asin Apolinar Junior, kang Toledo family, para sa kalag ni Gloria, kahagadan kang Murillo family, para sa kalag ni Marlene, Leonardo, Maria Teresa, kahagadan ni George Nabata and family, para sa kalag ni Wenceslao Jr., kahagadan ni Mila Labay, para sa gabos na kalag ni Mr. and Mrs. Angelo Pago, para sa kalag ni Leonardo, kahagadan ni Christian and Maris Pago, asin para sa gabos na kalag sa purgatorio.
Diyos maray na aga sa indugabos mga tugang. Ngunyan iyo ang kapitong Domingo sa ordinaryong panahon. Ngunyan na Domingo pinapahiling sa to ang kagayunan, kang katukdoan kang Diyos. Inaagyat kita na isabuhay ang mga bertod ning pagkamuot, pakidumamay asin pagpatawad, nakaipuhan niya to sa satong buhay. Inaalok kita na sunodon ang katukdoan kan Ebanghelyo para sa ikakarahay kan satong buhay. Banwaan ng Diyos ang mamamayo kan sa tuyang Santa Misa, yu si Reverend Father Ricardo Barquez Jr. Matindog po ang gabos asin sarabay niya tong awiton ang awit sa pagpuon. Banwaanin Diyos, madyang magugma, magdulot kita sa atubangan niya. Banwaanin Diyos, madyang magsamba, magpasalamat kita sa ngaran niya. Uya Diyos sa iyang banal na pinag-eerokan. Siya minatao kapangyarihan kusog sa iyang banwaan. Banwaan ni Diyos madyang magugma, magdulot kita sa atubangan niya. Banwaan ni Diyos madyang magsamba, magpasalamat kita sa ngaran niya. Magpasalamat kita sa ngaran niya. Sa ngaran ka ng mga kanaki as ng Espiritu Santo, Amen. ang grasya asin ang katuninong nga nagikan sa Diyos na sa tuyang Ama asin kay Jesucristo ang kagwarang nanta mapa sa indugabos. Asin sa imong espiritu. Matugang nga na kita maging maninigo sa pagdulot kan mga banal na misteryo, pagsulsulantan sa itong mga kasalan. Kagurangnan, mahera ka. Kagurangnan mahera ka. Kristo, mahera ka. Kristo mahera ka. Kagurangnan, mahera ka. Kagurangnan mahera ka. Maherak manlugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pagkapatawadan sa to mga kasalan. Darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kamarawayan sa Diyos sa kaitaasan. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa daga katuninungan, sa mga tao marahayan buo. Ginoo mami ika, rinugyaw mi ika, sinasamba mi ika, pinapamuraway mi ika. Pinapasalamatan mi ka, huli ka, dakula mo, kamurawayan. Kagurang na Diyos sa ding langit nun, Diyos amang makakamhan. Kagurang na nakibugtong Jesucristo, kagurang na Diyos, Cordero ka Diyos, aking ka naman. Ikaw na nagpapara, kan mga kasalan, kan kinabat, kay raki kami. Ikaw na nagpapara, kan mga kasalan, kan kinabat, ako sa mong pakimaheran. Ika na nagtutukaw sa tuo ka naman, kaheraki kami. Tay kasanaan banal, ikasanaan kagurangnan, ikasanaan urok, kalangkaw. Jesu
Kristo kay bakat Espiritu Santo. Sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. Amen. Mamimbi kita. Diyos na makakamahal, namimibig kami, warasan sa samong danay na naghuhurop-hurop kan mga espiritual na bagay, maghimo sa mga tataramon na singgibo kan mga nakakapaugma sa imo. Huli kay Jesucristo, ang kagurangan niya mo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay as nagahade kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa panahon na daing kasagoran. Amen. Sa inot na babasahon, mahihinaginyog niya to ang dayaday na pagmidbid, asin pagalang ni David sa pinili ni Diyos. Minsan may pagkakataon na pwede niyang gadanon si Hading Saul. Dain niya iniginibo, minsan padakol, na mga mararaot na bagay na ginibo laban sa iya. Pinili ni David na magtiwala sa hustisya kang kagurangnan, kisa magtumang kay Hading Saul. Ang gawi na ini ni David, nagpapahiling nin tunay na pagkaherak, pagpapahalaga asin paggalang sa kabanalan ng buhay. Hinanyugon po niya to ang inot na babasahon. Pagbasa sa enot na libro ni Samuel. Kaidtong mga aldaw, nagdumantulo si Saul sa kalangtadan ni Sif. Kaiba ang 3,000 kan pinakamarahay na mga soldados ni Israel, tanganing hanapon si David. Kaya kan bangging ito, linaog ni David saka ni Abisai ang kampo ni Saul, as sinanumpungan ninda siyang nagkakaturog sa tahaw kan kampo. Sa may pamayuhan niya, nakatusok sa dagaan sa iyang garod. Si Abner asinan mga soldados, nagkakaturog sa palibot ni Saul. Nagsabi si Abisai kay David, ngunya na banggi, itinao nin Diyos sa imong kamot, an sa imong kaiwal. Tuguti akong itadok si Saul sa daga kan sa iya man sanang garod. Saro sanang tusok iyan, asin daina kaipuhan uliton pa. Alagad nagsabi si David, daimo siya pagadanon. Pabadusahan ng gad nin kagurangnan, an si Isay man na gumadan sa hade na sa iyang pinili. Kaya kinuha ni David ang garod, asin ang dulay na sa may pamayuhan ni Saul. Dangan naghali na sindang duwa. Mayo nin si Isay man na nakahiling o nakaaram ka nangyari. Mayo ni nagimata, tururog sindagabos, hulita pinakaturog sindang marahay nin kagurangnan. Nagbalyo si David sa kapantayan, asin nagtindog sa alituktok kan bukid, sa sarong ligtas na lugar. Dangan, kinurahawan niya ang mga soldados ni Saul, asin si Abner. Nagsimbag si David, uya an sa imong garod, mahal na hade, ipakua mo sa saro kan sa imong mga tawuhan. Binabalusanin kagurangnan, itong mga maimbod asin matanos. Itinaukanin kagurangnan sa sakong kamot ngunyan na aldaw. Alagad, daiko ginadan an linahidan nin kagurangnan. An tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. An kagurangnan marahayon asin maheherakon. Ang kagurangnan marahayon asin maheherakon. Kalagko, mag-umaw ka sa kagurangnan, bilog kong pagkatawo, umawon ang sa iyang banal na ngaran. Kalagko, mag-umaw ka sa kagurangnan, ang gabos niyang balaog, daimo paglingawan. Ang kagurangnan marahayon asin maheherakon. Pinapatawad niya ang gabos kong kasalan, binubulong niya ang gabos kong helang. Buhay ko iliniligtas sa lulubngan, binibindisyonan niya ako
nindanay na pagkamot asin pagkaherap. Ang kagurangnan marahayon asin maheherakon. Maheherakon ang kagurangnan asin maugayon, maluway sa pag-anggot, mayaman sa pagkamuot. Ang kagurangnan marahayon asin maheherakon. Dai niya kita pinapadusahan, susog sa satong mga kasalan. Dai niya kita binabalusan, susog sa satong mga karatan. Ang kagurangnan marahayon asin maheherakon. Kung guraano ang rayo kan sirangan sa sulnupan, siring man ang pagrayo niya sa sato kan satong mga kasalan. Siring na an ama nahiherak sa iyang mga aki, an kagurangnan nahiherak man sa mga may pagkatakot sa iya. Ang kagurangnan marahayon asin maheherakon. Ipinapahiling ni San Pablo ang pagkakaiba kang inot na Adan na tinawaning buhay, asin kang huring Adan, si Kristo na nagtatao ning buhay. Ang katukdoan ni San Pablo, minapasabot sa lambang saro na sa paagi ni Kristo, ang gabos inaapodan sa panibagong buhay. Nalugod pa man ang gabos mabuhay sa dala ning pagkamuot asin kabanalan. Ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa inot na surat ni San Pablo sa mga taga-Korinto. Mga tugang, nasasabi sa kasuratan, si Adan an enot na tawo, linalang na tinaawaning buhay. Alagad an huring Adan, sarong espiritu na nagtatao nin buhay. Bakong espiritual an enot na minaabot, kundi an pisikal. Dangan an espiritual. An enot na Adan hali sa daga, linalang sa alpog. An ikaduwang Adan hali sa langit. An mga dagaanon arog sa tawo na hali sa daga. An mga langit nun arog man duman sa tawong hali sa langit. Kung paanong kabaing kita kan tawo na hali sa daga, siring man makakabaing kita kan tawo na hali sa langit. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog po ang gabos sa pagrukyaw kang Santo Ebanghelyo. Alleluia, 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 alleluia. Ikaw kagurang na nandahanan na sinumay, ikaw ang katotohanan. Buhay na daing kasagporan itatao sa nagtutubod sa imo. Alleluia, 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 alleluia. An kagurangnan mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Matugangan pagrokyaw kan marahay na barata sosog San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus nagsabi sa iyang mga disipulos, alagad sinasabihan ko kamong mga nagdadangog sa ko. Kamo tanido an sa indong mga kaiwal. Gibuhan nindo nin marahay ang mga nauungis sa indo. Bendisyonan nindo ang mga nagmamaldisyon sa indo. Asin ipamibi nindo ang mga nagpapakaraot sa indo. Kung may sumampaling sa indo sa saro nindong pisngi, ipasampaling pa nindo an sa ibong. Kung may mag-agaw kan sa indong alikboy, itaon nindo sa god an bado nindo. Tawan nindo ang lambang nagahagad sa indo.
Kung may magkua, nin anuman, nasa diri nindo, dahil na nindo pagbawion. Gibuhon nindo sa iba, ang butin dong gibuhon nindo, ninda sa indo. Kunan mga namumuot sa nasa indo, ang namumuot na nindo, kanong halaga kayan para sa indo? Maski ang mga parakasala namumuot man sa mga namumuot sa inda. Kunan nagigibo sa nanin marahay sa indo, ang gibuhan nindo nin marahay. Anong halaga kaiyan para sa indo? Maski ang mga parakasala, nagigibo man kaiyan. Kunan mga tao sa nang pinaglalao man nindong makakabayad, ang pautangon nindo, anong halaga kaiyan para sa indo? Maski ang mga parakasala, nagpapautang man sa mga parakasala, sa paglaom na sindang makakabayad. Bakong araw kaiyan, kundi kamo tanindo, ano sa indong makaiwal, asin gibuhan nindo sinda nin marahay. Magpasubli kamo na dahi nagahalat nin balos. Kung iyan ang gibuhon nindo, magkakaigwa kamo ninda kulang balos. Asin magiging mga aki kamo kan kahoro halang kawe. Hulit ang marahayon siya sa mga mayo nin utang na buot asin sa mga makasadiri. Magin mahirakon kamo, arugan sa indong ama, dahil kamo maghukom sa indong kapwa, asin dahil man kamo huhukuman ni Diyos. Dahil kamo magkondinar, asin dahil man kamo kukondinaron ni Diyos. Magpatawad kamo, asin papatawadon man kamo ni Diyos. Magtao kamo, asin tatawan kamo ni Diyos. Tamang takad, dasok, yinugyog, asin nagsusupay, an itatao sa indo. Kung ano ang sokol na ginamit indo, iyo man ang gagamiton sa indo ni Diyos. Marahay na bareta kan sa tong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Diyos marahay na daw sa dumatugang. Kitang mga may buhay na linalang ni Diyos, igwa kita nin partikular na balaog na inaapunta sa Ingles na instinct na kumbaga natural na pag-responder ta sa anong man na ginigibo sa tuya. Halimbawa, pag kiniblit kita sa likod, minakiling kita. Pag natungtungan bitis ta, minaaray kita. Asin ko, minsan, kung may kataning kita, nadadagpok na pasok kataning ta. Pag dahil ta nauyunan, ang gibukan sarong tao, nauuyam kita o nadadagit kita. Arog man sa mga hayop, kaya baga, pag ang ayam na nakulgan mo, kakagaton ka. O ano pa man, maging sa, basta may buhay na linalang ni Diyos, igwag arog ka ining instinct. Pero kita bilang mga tao, bako sa na kita binaresponder sa tabang kan instinct na ini. Kundi may kakayahan kitang lampasan pa, asin gamiton taan sa tuyang isip kung paano kita maresponder sa anuman na nangyayari sa tuya. Huli kita linalang ni mahal na Diyos na masalangkaw kaysa abang mga linalang niya. Asinan pangapod niya sa tuya, iyo na kita, tunay na maging ladawan niya, maging kabaing niya. Ini ani pinapamidbit sa tuya sa mga pagbasa sa ngunyan. Na inaalo kita nin mahal na Diyos, na makanood, na mamuot, bako sa nasusog sa normal na magigibo ta na pag
Ang sarong tao marahay sa tuya, binabalsan tanin karahayan, ang sarong tao magalang, ginagalangan taman, kundi ang hinahagad sa tuya nin mahal na Diyos, bako sa nang magresponder sa normal na paagi, kundi na makanood kita na mamuot, kurog na sa mga tawong difficile kamutan. Sa mga tao na gayon, pinapakaraot kita, ichinichismis kita, ini binubulgar sa mga kaluyahan ta, urog na sa mga karatan ta. Ini ang imbitasyon sa tuya na sabi niya, kung kita makakanood na mamuot sa mga nauuwi sa tuya, makanood kitang bendisyonan sa mga nagmamaldisyon sa tuya, kung kita makanood na ipagpamibi ang mga tao nagpapakaraot sa to, ang sa tuyang gawe nagiging kumbaga gawe na naglaladawan kana sa tuyang Diyos. Taan Diyos namumuot sa gabos, maging sa mga tao na nagsusumbikal sa iya, mga tuyong nagtatalikod sa iya, danay sindang namumutan, asin dahil nililingawan, dahil pinapabayaan, dapadagos na inaataman. Sa ayun ito pagbasa, tinawang kita kan ladawan ni Hading David, na labi-labian sa iyang pagkauyam, hulikan sa iyang pagkauri sa ordinaryo niyang soldado na si David. Takon marorumduman nindo, si David iyuan ordinaryong paraoma, ordinaryong pastor na iyuan nakagadan kay Goliat na sarong higante na soldado na nag-agyat sa mga Israelita. Dahil din soldadong Israelita nangahas na mag-atubang kay Goliat, kundi si David. As huli ka ini, urog na nagtalubo ang pag-umaw kay David kan mga tao na ikinauri ni Hading Saul. Kaya sa sayang pagkauri, binaawot niya na gadanon si David. Alagad maski tinawan si David in oportunidad na gadanon ang sayang hade, dahil niya iniginibo, huli ta para sa iya, ang hade pinili ng Diyos, linahidan ng Diyos, as hindi siya magibonin anuman tumang sa mahal na Diyos. Mga tugang, haramta na ining panahon kan eleksyon, sarong panahon na kung saan ang mga karatan nangyayari. Ang mga politiko sa magka-kontrapartido, hinahanap ang mga sala, ang mga karatan kan lambang saro. Tangani isa ng maging mahamot sinda sa iba. Tangani na ipamidbid na mas marahay sinda. Huli, ta ipinahiling nida sukaratan kan sa idang kontrapartido. Asin kadakol na beses kita man nadadara sa siring na mga paagi. Na kaya nga ni kumisan maging mga magkakapamilya, huli ta magkaka-kontrapartido ang mga tinatabangan ng mga politiko, sindaman na magkakapamilya, nagkakabaranga, nag-iiriwal, nagpapakaraot sa kada saro, pinapakaraot sa mga politiko na bako nindang kauyon o kaya sinusuportahan. Nasa siring na paagi, maging kita nadadara sa mga maraot na ugali kan sa tuyang politika na ini ang ipinapambidbid sa tuya. Kung magkakaigwa kita nin karahayan, kung magkakaigwa kita nin matanos na politika, o kaya maging ordinaryong relasyon sa lambang saro, kinakaipontang makanood na
midbidunan sa tuyang kapwa ladawanin mahal na Diyos. Kinakaipontang midbidun na ang mga nagpapakaraot sinda sa kabilugan kan sa indang pagkatawo, igwanin marahay sa sainda na iyo ang dapat ang kumbaga ipamidbid, iyo ang dapat ang akuon, iyo ang dapat ang tabangan sinda na mamidbidan iyan sa paagikan sa tuyang padagos na paghinguwa na bakong baluson sinda sa mga gibon nidang maraot, kundi tabangan sinda na mamidbidan ang karahayan sa paagikan sa tuyang paghinguwa na kung kita pinapakaraot, day kita mataraman ng mga karatan kontra sa sainda, kundi igalang ta sinda, tabangan ta sindang mahiling na ang mga ginigibo nida dai magdadaranin karahayan sa sainda, kundi na maako nida na sa likod kan mga nangyayaring mga maraot, igwasindanin karahayan. Kung ini ang magigibo ta, sabi ni Jesus, bako ini imposible. Takon ini hinahagad niya sa tuya, buot sabihon, siya mismo igwanin tabang na itatao sa tuya, tangani na mahamanta, ining nobleng pagkabuhay na pinag-aapodan niya sa to. Yaon permi ang Espiritu Santo na iyon mapamidbid sa tuya kung paano kita tabang sa mga tawang nagpapakaraot, ganing sinda mabuhay na matanos, mabuhay na marhay, maging matuninong. Asin kun lambang saro sa to bugtakan buot, huli ta nahihiling ta na nangingibabaw ang karahayan sa lambang saro, urog na magiging magayon ang satuyang pag-iribahan, asin urog na magiging magian ang satuyang pagpadinaramay-damayan. Matugang magayon na hurop-hurupunta na ining taon na ini taon din hubileyo din paglaom. Dahil kita mawaranin paglaom na sa tahaw kan mga karigsukan, sa tahaw kan mga karatan, ang Diyos na nakakahiling kang gabos na ini, asin danay na minamaawot ang karahayan kang gabos, tatabangan kita na mahimo ta ang karahayan, asin mapagdanay ta ang katanosan, asin katuninongan. Ini matugangan sa tuyang ipamibig. Matidog na po. Maugmatang ipagrukyawan sa tuyang pagtubod. Nagtutubod ako sa sarong Diyos amang makakamhan, kagibo kan langit asin kandaga, kang gabos na nahihiling asin daay nahihiling, asin sa sarong kagurangnan na si Jesucristo, bugtong na aki kan Diyos, asin namon dagikan sa Ama, bago kang gabos na panahon. Diyos nagikan sa Diyos, ilaw nagikan sa ilaw, totoong Diyos nagikan sa totoong Diyos, ipinangaki daili na lang, saro sa pagka-Diyos kan Ama, huli sa iya nagkaigwa kang gabos, huli sa satong mga tawo, asin huli sa satong kaligtasan, naghilig siya hali sa kalangitan, asin nanilaman huli kan Espiritu Santo ki Birhen Maria, asin nanitawo. Pinako pa sa krus para sa to kang panahon ni Poncio Pilato. Nagtio sagod sa kagadanan asin ilinubong. Asin kan ikatulong aldaw na buhay liwat susug sa mga kasuratan. Asin suminakat sa langit. Nagtutukaw sa tuo kan Ama. Asin mamuraway na mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. Ansay ang kahadian Daing Daing katapusan. Asin sa Espiritu Santo.
kagurangnan asin kagtaoning buhay nagikan sa Ama asin sa aki. Siya kaiba kan Ama asin kan aki. Sabay na sinasamba asin pinapamuraway. Siya nagtaram sa paagi nin mga propetas asin sa saro. Banal, katoliko asin apostolikong simbahan. Nagpapahayag ako ning pagtubod sa sarong bunyag sa pagpatawad din mga kasalan. Asin nagahalat ako kang pagkabuhay liwat nin mga gadan. Asin kang buhay sa maabot na panahon. Amen. Matugang ang satuyang Ama sa langit, matinao asin danay na nangangataman. Ipahayag ta sa iyan sa tong mga kahagadan, ang simbagta, kagurangnan hinayugaan sa mong pamibig. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang simbahan sa daga, magdanay na buhay na panalmingan, kang kapatawadan asin pagmakulog ni Kristo, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinayugaan sa mong pamibig. Tanganing makanood kitang magpamibi para sa mga nagkulog sa to, asin sa satuyang pamilya, o nagdaranin anuman na kasakitan, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinayugaan sa mong pamibig. Tanganing sa tahaw ni sa tuyang mga pagsakit, masabutan niya to na mga pagsakit ni sa tuyang kapwa, asin magkamit kita kang kaugmahan asin katuninungan ni Kristo, dangan ihiras ini sa inda. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinayugaan sa mong pamibig. Tanganing hulikan sa tuyang pagmakulog, magdanay na buhay ang paglaom sa puso nin mga naghihelang, mga maedad na asin mga pinabayaan. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hininyugan sa mong pamibi. Tanganing ang mga nagtalikod na sa kinaban, magkamit kang premyo nin buhay na daing kasagkoran. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinayugaan sa mong pamibig. Idulutas sa diritang mga kahagadan. Mamomoto na Ama, nagpapasalamat kami sa danay mong pagkantabay sa mo asin sa mga balaog na itinatao mo sa mo. Linalao mi na sa mo yang mga pangangaipo sa imong sisimbagan, huli kan sa imong aki si Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Sa imo kagurangnan idinudusayang buhay. Lugod si mga asin pagkabanalo. Tanganin na kami magdahanay sa imo pagkamuhon. Ako Ama kagurangnan sa muyang pagdusay, sa mong pusog paglaom asin ang buhay. Ako Ama kagurangnan sa muyang pagdusay. Tanganin sa paglakbay, danay na mag-umaw. Tanganin sa paglakbay, danay na mag-umaw. Matidog na po. Mamibi ka mo matugang, tanganan sa ko asin sa inungatang, mako manlugod ka Diyos amang makakamhan. Akon manlugod kang kagurangnan ang atang sa imong mga kamot,
para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kambilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan kaming nag-uutob kada sa imong mga misteryo sa mga paglingkod na dapat sa imo, nakikimaherak na nagahagad sa imo, na dinudulot mi sa paggalang kan kamurawayan mo sa kaligtasan, magpauswag sa mo, uli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapa sa indo, Asin sa imong espiritu. itaas ang mga puso, Initaas mina sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matano sa sinakakaligtas na danay asin minsan saen magpasalamat kami sa imo, Ama, makakamhan dahil kasagoran huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Siya na naherak sa mga sala ni tao, nagpakumubang mamundag sa birhen. Siya na nagtios kan krus, nagtalingkas sa mo sa danay na kagadanan, asin sa pagbangon hali sa mga gadan, nagtao sa mo nin buhay na daing kasagkoran. Kay bakan mga angel asin santo sa langit, maugma kaming nag-uumaw. Banal, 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 ang kagurangnan, Diyos ni mga hukbo, ang langit asin daga, panukan sa imo, kamurawayan, Hosana, Hosana sa kaitaasan, Hosana, Hosana sa kaitaasan. Paladan ang minadigdig, sa ngaran kan kagurangnan. Hosana, Hosana sa kaitaasan, Hosana, Hosana sa kaitaasan, Hosana, Hosana sa kaitaasan. Kagurangnan ni ka ng God ang banal, murabo din ka boss na kabanalan. Kaya ini mga atang namimibi kami, pabanala ka ng buwan kan sa imo espiritu, tanganin para sa mo, maginhawa ka sindugo kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Siya na sa lugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuhan ng tinapay, asin pagpasalamat, binaakini itinao sa saya madisipulos na nasabi, magako kamugabo sa sin magkakain kaini, tayo na yan sa kuyang hawak, na idudulot para sa indo. Siriman pagkapamanggi pagkuhan niya manin kali sa singiraray pagpasalamat sa imo. Itinaw sa saya madisipulos na nasabi, magako kamugabos asin maginom kaini, tayo niyan kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo, asin para sa dakul, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon indo sa pagromdom sa ko. Misteryo kan pagtubod, At pagkagadan mo kagurangnan, ipinapamareta niya mo. At pagkabuhay mo liwat ipinapahayag, sagod na ikaha mahag na to. kaya
Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadanas in pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan, kan tinapay na buhay, asin kalis na kaligtasan. Nagpapasalamat api na pagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahara kami nag-aarang, na kami nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Giramdama kagurangnan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot kay bakal sa mga Santo Papa, si Francisco, kan sa mga obispo, si Joel, asing kagabos na klero. Si Riman, ganun sa imong pagkahera, kan sa mga matugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na mga gadan. Ako asin dahil sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos na may bibi kami, nganing kay Bana Santa Maria Birhen na inakan Diyos, kay Bana San Jose na sa iyang banal na esposo, kan mga banal na apostoles, singabos na santos, na kay ito pa nakapagayagaya sa imo, magkanigong maging kahiras kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kay banya, asin sa iya, sa imo, Diyos amang makakamhan, kasarukan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asim kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Natugdoan kan man nakakaligtas na togo na sin pinatuod kan Diyos no nakaugalian nangangas kitang magsabi. Amanyamu dayaon sa langit, papanalon ang ngaran mo, magdatong ang kaharian mo, mangyari ang buot mo sa dagat, isiring sa langit. Sa mong kakanon sa araw-aldaw, itao mo sa uyang niyan. Asin patawanon mo kami sa saong mga kasalan. Siring na pinapatawan niya mo ang mga nagkakasala sa buyan. Asin pare kami pagdarahas sa sugod. Kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot na mimibi kami kagurangnan. Warasan sa mahal daw niya mo ang katuninongan, ganing kaming natabangan kan sa imong pagkaharak, magindanay nataling ka sa kasaalan, asin maligtas sa gabos na kapurisawan. Mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Hesu Kristo. Ulitas sa imo ang kahadean, asin kapangyarihan, siring man ang kamurawayan, sa mga kapanahon
Yesu Kristo ang kagulang na nagsabi sa imo mga apostoles, katininongan iwinawalat ko sa indoan sa kong katininongan itinatao ko sa indo. Haray paghilingan sa mga makasalan kundi ang pagtubod ka sa imo simbahan. Asin papagkanig na siya mapatunidong asin magkaburunyog, sosog sa imong kabutahan. Ika na nabubuhay asin nagahade sa panahon na daing kasagkoran. Amen. Ang katininongan kang kagurangnan, danay na mapa sa indo. Asin sa imong espiritu. Matugang magpatinarohan kita ning katininongan. Cordero ka Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan ginawan. Kaheraki kami, Cordero ka Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan ginawan. Kaheraki kami, Cordero ka Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan ginawan. Tauwi kami nin katuninongan. Matugang uya sa Yesu Kristo, siya ang kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Paladan kita ngunya na inaapod sa pamanggi kay ring kordero. Kagurangnan, bako ako maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana asin ang sakong kalag, mauumayan. Ikaha sana o kagurangnan sa mong kusog paglaong kaugmahan. Ikaha sana o kagurangnan maghahade sa buhay mi sakot paman. Lugod ikaw sa mga puon, tangani ang buhay mi at makamta. Ikaw sana kagurangnan, ika nagtatao sa muyaning buhay. Ika sa mong rinurukya, tandakan sa mo tanay na pagpasalamat. Ikaw sana
sakot pa man, lugod ika sa mga ko, tanganing ang buhay ni ang makamtan. Ika sana o kaburangan sa mong pusong paglaong kaugmahan. Ika sana o kaburangan maghahanap sa buhay mi sakot pa man, lugod ika sa mga ko, tanganing ang buhay mi at makamtan, tanganing ang buhay mi at makamtan. Mamibi kita. Kagunangnaan kami nag-utob kan sa imong mga misteryo, sa mga nagpaglingkod na dapat sa imo, nakikimaharak na naghahagad sa imo na dinudulot mi sa pagalang kan kamurawayan mo sa kaligtasan, magpauswag sa mo. Uli ki Kristo sa mo ang kagunangnaan. Amen. Matukaw po muna. Magkakaigwa po kita ng ikaduwang kolekta para sa Opus Sancti Petre. Mga paisi, inot, regular mass schedule sa Guadalupe. Every 12th of the month as alas 5 kang hapon, asin kada Sabado alas 5 nin hapon. Ikaduwa sa maabot na Marso 25, 2025, Martes alas 9 nin aga, Solemnity of the Annunciation of the Lord, o ordinahan si Reverendo Mark Austin Bilardo Tuason, aki ni Mr. Nestor Tuason asin Mrs. Mary Jane Bilardo Tuason, sa Sagradong Order kang Presbyterio, Sacred Order of Presbyters, sa parokya kang St. Stephen the Pro-Martyr, Ligao City. Kung igwa man po kamo na naaaraman na kaulangan para sa iya, para siya maordinahan, pakipaisin na sana po ang chancery sa lalong madaling panahon. Ikatulo, siring man sa maabot na Abril 17, 2025, alas 8 nin aga sa Katedral ni San Gregorio Magno, o ordinahan bilang diakono Seminarian John Luke Anas Andes, Kambarangay 4, Piudoran Albay, Parish of Our Lady of Salvation, aki ni Mr. Lucas Andes, asin Mrs. Josephine Anas Andes, Seminarian Jomar Calbanyas, Kambarangay Macabukos, Libon, Albay, Parish of Saint Raphael the Archangel, aki ni Mr. Julito Banyas, asin Mrs. Mariby Calbanyas, Seminarian Mark Joseph Abinal Calbelo, Kambarangay Maynaga, Pulangi, Albay, Parish of Our Lady of Guadalupe, aki ni Mr. Ramon Calbelo, asin Mrs. Gemma Abinal Calbelo, Seminarian Hilula Odiber Jr., Kampoblasyon, Ginubatan, Albay, Parish of Our Lady of Assumption, aki ni Mr. Hill Odiber Sr., asin Mrs. Emma Lula Odiber. Kung igwa man po kamo na naaaraman na kaulangan para sinda maordinahan,
Pakipaisin na sana po ang chancery sa lalong madaling panahon. Ikaapat, iniimbitaran po ang gabos na mag-attender sa saro sa pinakadakulang Catholic Praise and Worship Concert kang Live Loud Tour Bicol sa maabot na Marso 15, 2025 sa Ibalong Centrum for Recreation, ICR, Legazpi City, alas 4 nin hapon. Inipo po na ning banal na misa, asin susundan kisarong banggi ning karantahan, asin pag-umaw sa Diyos. Igwa po ning concert pa sa kantidad na 500 pesos, 300 pesos, asin 150 pesos. Para sa dagdag na impormasyon, hanapon si Brother Martin o mag-message sa 0917-1128-183 o mag-message sa FB page Couple for Christ Albay. Ikalima, sa liwat po madali na kita mag-abot sa panahonin Kwaresma. Sa taon-taon niya to na ginigibo ini, pinupuunan niya to ini sa Ash Wednesday. Kaya po sa Giraray, hinahagad mi po ito ng mga oliba o palaspas na sa indong pinabinditahan kang nakaaging taon. Asin susuloon nga ni gibuho na abo. Itao na lang po sa opisina kang parokya. Donasyon, Pebrero 17, Anonymous 1,000 pesos. Pebrero 18, Anonymous 1,000 pesos. Pebrero 19, Anonymous 4,500 pesos. Pebrero 19, Anonymous 1,050 pesos. Pebrero 20, Anonymous 800 pesos. Pebrero 21, Anonymous 200 pesos. Pebrero 21, Anonymous 5,000 pesos. Pebrero 22, Carmelite Adorers of the Holy Trinity, 500 pesos. Pebrero 22, Anonymous 300 pesos. Nagpapaisi at nagpapasalamat, Reverend Father Leandro P. Murillo, Parish Priest. Matindog na po. An kagurang nan mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Idukon sa indong mapayo sa nagado bedisyon in mahal na Diyos. Bedisyonan kamo kan kagurang nan asin kamo bantayan. Amen. Magliwanagan sa iyang lalawgon sa Indo asin maherak siya sa Indo. Amen. Magbirikan sa iyang lawog sa Indo asin tawan kamo kan sa iyang katuninongan. Amen. Bedisyonan kamo gabos kan Diyos na makakamahan ang Ama, Anaki, asin ang Espiritu Santo. Amen. An sa itong misa inatang na, maglakaw kita sa pagkamot sa Diyos asin man sa kapwa. Salamat sa Diyos. Lagaw sa mga dalanin kinaban, si Jesus daron sa mga katawuhan, arayo haraniman, manuman banwaan, siya daron niya tungonyan. Ang tatara mo na nadangong, ang tinapay na nagpasok, ang muramo din bagong kusog, tanganin sa kapwa maglingkod. Lakaw sa mga dalanin kinaban, si Jesus daron sa mga katawuhan, arayo harangiman, banugang banwaan, siya daron niya tungonyan. Arayo haraniman, banugang banwaan, siya daron niya tungonyan. Diyos marhainal daw sa inyo gabos. Diyos maray nagaman.